Kedua disilakan. Satu bola untuk pesilat Sogo. Dua poin untuk pesilat Sabuk Merah. Babak pertama selesai. Penyakit, penyakit. Memori kau dak muat lagi. Penyakit. Babak kedua dimulai. Ayo, semangat, yo. Ayo. Pukulan pertama pesilat Sabuk Biru. Ayo. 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 Oi. Raja. Oh, hitam. Belakang. Ayo, yuk. Ayo, Bay. Jadi, jadi. Ayo. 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 Terus. Terus. Teguran pertama, pesilat Sabuk Merah. Instruksi. Pesilat Sabuk Netral. Rizky. Semangat, yuk. Babak ketiga dimulai. Tenang, tenang, tenang. Santai, Bay, santai. Santai, Bay, ya. Ya, oke, stop. Pancing itu terus. Nah, iya. Atur napas. Jaga tempo, tempo dulu. C.